Слава Богу, браті і сестри, появився в нас трошки часу. Зараз ми з вами почитаємо Псалтир. Псалтир. Так, сьогодні в нас буде третя кафізма. Зараз ми з вами помолимося. На першій, другій славі о здравії помянем, на третій за упокой. Так, Господи, благослови. Господи, благослови. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Возлюблю Тя, Господи, крепости моей, Господь, утверждение мое и прибежище мое, Избавитель мой, Бог мой, помощник мой, уповаю на Него, защититель мой и рог спасения моего и заступник мой. Хваля призову Господа, и от враг моих спасуся. Одержаша мя болезни смертныя и потоци беззаконнии смятоша мя. Болезни адовы обыдоша мя, предвариша мя сети смертныя, внегда скорбети ми призвах Господа, и к Богу моему воззвах. Услыша от храма святаго Своего глас мой, и вопль мой пред Ним внидет во уши Его. И подвижеся, и трепетна бысть земля, и основания гор смятошася и подвигошася. Яко прогневася на ня Бог. Взыдет дым гневом Его, и огнь от лица Его воспламенится, угли возгорется от Него. И преклоне небеса, и сниде, и мрак под ногама Его. И взыде на херувимы, и летели те на крилу ветреню. И положи тьму за кров свой, окрести о селения Его, темна вода в облацех воздушных. От блистания пред Ним облаци прейдоша, град и углие огненное. И возгреме с небеси Господь, и Вышний даде глас свой, ниспосла стрелы и разгная, и молнии умножи и смятея. Явишася источницы во тни, и открышася основания вселенныя от запрещения Твоего, Господи, от дохновения духа гнева Твоего. Ниспосла с высоты приятныя, восприятныя от вод многих. Избавит мя от врагов моих сильных и от ненавидящих мя, яко утвердишася паче мене. Предвариша мя в день озлобления моего, и бысть Господь утверждение мое. И изведе мя на широту, избавит мя, яко восхоте мя. И воздаст ми Господь по правде моей, и по чистоте руку моей воздаст ми. Яко сохраних пути Господни, и не нечествовах от Бога моего. Яко вся судьбы Его предо мною, и оправдания Его не отступиша от мене. И буду непорочен с Ним, и сохранюся от беззакония моего. И воздаст ми Господь по правде моей, и по чистоте руку моей пред очима Его. С преподобным преподобен будеши, и с мужем неповинным неповинн будеши, и со избранным избран будеши, и со строптивым развратишися. Яко Ты люди смиренныя спасеши, и очи гордых смириши. Яко Ты просветиши светильник мой, Господи Боже мой, просветиши тьму мою. Яко Тобою избавлюся от искушения, и Богом моим прейду в стену. Бог мой непорочен, путь Его словеса Господня разжена. Защититель есть всех уповающих на Него. Яко кто Бог, разве Господа, или кто Бог, разве Бога нашего? Бог, препоясуемый силою, и положи непорочен путь мой. Совершаяй нозе мои, яко елени, и на высоких поставляяй мя. Научаяй руце мои на брань, и положил еси лук меден в мышца моя. И дал ми еси защищение спасения, и десница Твоя восприят мя. И наказание Твое исправит мя вконец, и наказание Твое то мя научит. Уширил еси стопы моя подо мною, и не изнемогости плесне мои. Пожену враги моя и постигну я, и не возвращуся, дониже скончаются. Оскорблю их, и не возмогут встати, падут под ногама моима. И препоясал мя еси силою на брань, спял еси вся востающия на мя под мя. И врагов моих дал ми еси хребет, и ненавидящия мя потребил еси. Воззваше небе спасая ко Господу, и не услыша их. И истню я, яко прах пред лицем ветра, яко брение путей поглажду я. Избавиши мя от пререканий людей, поставиши мя во главу языков. Люди, ихже не ведех, работаша ми. Слух уха послушаша ми, а сынове чуждии солгаша ми, сынове чуждии обещаша и охромоша от стезь своих. Жив Господь, и благословен Бог, и да вознесется Бог спасения моего. Бог даяй отмщение мне, и покоривый люди под мя. Избавитель мой от враг моих гневливых и от востающих на мя вознесеши мя, от мужа неправедна избавиши мя. Сего ради исповемся Тебе во языцех, Господи, и имени Твоему пою. Величаяй спасение царево и творяй милость христу Своему Давиду и семени его до века. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаем, братья и сестры, о здравии. Спаси, Господи, и помилуй рабов Божиих. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о них помолитися, и всех воинов на поле брани, и всех православных христиан, чающих Христова утешения. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Небеса поведают славу Божию, творение же рукою Его возвещает твердь. День дни отрыгает глагол, и нощь нощи возвещает разум. Не суть речи, ниже словеса, иже не слышат согласия их. Во всю землю изыде вещание их, и концы вселенной глаголы их. Солнце положи селение свое, и то, яко жених исходяй от чертога своего, возрадуется, яко исполин тищи путь свой. От края небесе исход его, и сретение его до края небесе, и несть иже укрыется теплоты его. Закон Господень непорочен, обращает души, свидетельство Господне верно, умудряющее младенцы. Оправдания Господня права, веселящая сердце. Заповедь Господня светла, просвещающая очи. Страх Господень чист, пребывает в век века. Судьбы Господни истинны, оправданны вкупе. Вожделенны паче злата, и камени честна многа, и сладша паче меда и сота. Ибо раб Твой хранит я, внегда сохранити я воздаянием много. Грехопадения кто разумеет? От тайных моих очисти мя, и от чуждых пощади раба Твоего. Аще не обладают мною, тогда непорочен буду и очищуся от греха велика. И будут во благоволении словеса уст моих, и поучение сердца моего пред Тобою выну, Господи, помощниче мой и избавителю мой. Услышит тя Господь в день печали, защитит тя имя Бога Иаковля. Послет ти помощь от Святаго, от Сиона заступит тя. Помянет всяку жертву твою, и всесожжение твое тучно будет. Даст ти Господь по сердцу твоему, и весь совет твой исполнит. Возрадуемся о спасении Твоем, и во имя Господа Бога нашего возвеличимся. Исполнит Господь вся прошения твоя. Ныне познах, яко спасе Господь Христа Своего, услышит его с небесе святаго Своего, в силах спасения десницы Его. Сии на колесницах и сии на конех, мы же во имя Господа Бога нашего призовем. Тии спят и быша и падоша, мы же востахом и исправихомся. Господи, спаси царя, и услыши ны, воньже аще день призовем Тя. Господи, силою Твоею возвеселится царь, и о спасении Твоем возрадуется зело. Желание сердца его дал еси ему, и хотения устную его не еси лишил его. Яко предварил еси его благословением благостынным, положил еси на главе его венец от камени честна. Живота просил еси у Тебе, и дал еси ему долготу дней во век века. Велия слава его спасением Твоим, славу и велелепие возложиши на него, яко даси ему благословение во век века, возвеселиши его радостию с лицем Твоим. Яко царь уповает на Господа, и милостию Вышняго не подвижется. Да обрящется рука Твоя всем врагом Твоим, десница Твоя да обрящется ненавидящим Тебе. Яко положиши их, яко в пещь огненную, во время лица Твоего. Господь гневом Своим смятет я, и снесть их огнь. Плод их от земли погубише, и семя их от сынов человеческих. Яко уклониша на Тя злая, помыслиша советы, ихже не возмогут составити, яко положиши я хребет во избицех Твоих, уготовиши лице их. Вознесися, Господи, силою Твоею, воспоем и поем силы Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о здравии и спасении. Спаси, Господи, и помилуй рабов Божиих. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех воинов на поле брани, и всех просивших о них помолитися, и всех молящихся о нас, и всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Боже, Боже мой, вонми ми, вскую оставил мя еси, далече от спасения моего, словеса грехопадений моих. Боже мой, воззову во дни, и не услышиши, и в нощи, и не в безумие мне. Ты же во святем живеши, хвало Израилева. На Тя уповаша отцы наша, уповаша, и избавилися я. Тебе воззваша, и спасошася, на Тя уповаша, и не постыдешася. Аз же есмь червь, а не человек, поношение человеков и уничижение людей. Вси видящии мя поругаша ми ся, глаголаша о с нами, покиваша главою. Упова на Господа, да избавит его, да спасет его, яко хочет его. Яко Ты еси исторгл мя из чрева, упование мое от сосцу матери моея, к Тебе привержен есмь от ложесн, от чрева матери моея Бог мой еси Ты. Да не отступиши от мене, яко скорбь близ, яко несть помогаемый. Обыдоша мя тельцы мнозе, юнцы и тучнии одержаша мя. Отверзоша на мя уста своя, яко лев восхищаяй и рыкаяй. Яко вода излияхся и рассыпашася вся кости моя. Бысть сердце мое, яко воск тает посреде чрева моего, изыше, яко скудель, крепость моя, и язык мой прильпе гортани моему, и в персть смерти свел мя еси. Яко обыдоша мя пси мнозе, сонм лукавых одержаша мя, ископаша руце мои и нозе мои, исщетоша вся кости моя. Тихже смотриша и презреша мя, разделиша ризы моя себе, и о одежде моей меташа жребий. Ты же, Господи, не удали помощь Твою от мене, на заступление мое вонми. Избави от оружия душу мою и из руки песи единородную мою. Спаси мя от уст львовых и отрок единорожь смирение мое. Повем имя Твое братии моей, посреде церкви воспою Тя. Боящиеся Господа, восхвалите Его, вся семя Иаковле, прославите Его. Да убоится же от Него вся семя Израилево. Яко не уничижи, ниже негодова молитвы нищаго, ниже отврати лице Свое от мене, егда воззвах к Нему, услыша мя. От Тебе похвала моя, в церкви велицей исповемся Тебе. Молитвы моя воздам пред боящимися Его. Ядят убози и насытятся, восхвалят Господа. Взыскающии ожива быдут сердца их в века. Помянутся и обратятся ко Господу вси концы земли, и поклонятся пред Ним вся отечества язык. Яко Господне есть царствие, и Той обладает языки. Ядоша и поклонишася вси тучнии земли, пред Ним припадут вси нисходящии в землю. И душа моя тому живет, и семя мое поработает ему. Возвестит Господь в род грядущий, и возвестят правду Его людем рождшимся, яже сотвори Господь. Господь пасет мя, ничтоже мя лишит, на месте злачне тамо всели мя, на воде покойне воспита мя. Душу мою обрати, настави мя на стези правды имене ради Своего. Аще бо и пойду посреде сени смертныя, не убоюся зла, яко Ты со мною еси, жезл Твой и палица Твоя та мя утешиста. Уготовал еси предо Мною трапезу супротив стужающим Мне, умастил еси елеем главу Мою, чаша Твоя упоявающа Мя. Яко державная милость Твоя поженет Мя вся дни живота моего, и еже вселити ми ся в дом Господень в долготу дней. Господня земля и исполнение ея, вселенная и вси живущии на ней. Той на морях основал я есть и на реках уготовал я есть. Кто взыдет на гору Господню, или кто станет на месте святем Его? Неповинен руками и чист сердцем, иже не приятствует душу свою, и не клят ся лестию Искреннему своему. Сей приимет благословение от Господа и милостыню от Бога Спаса своего. Сей род ищущих Господа, ищущих лице Бога Иаковля. Возьмите врата, князи ваши, возьмитеся, врата вечная, и внидет Царь славы. Кто есть сей Царь славы? Господь крепок и силен, Господь силен в брани. Возьмите врата, князи ваши, возьмитеся, врата вечная, и внидет Царь славы. Кто есть сей Царь славы? Господь сил, то есть Царь славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о упокоении. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех, иже некому о них помолитися, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех от века усопших православных, и прости им вся согрешения, вольная и невольная, и даруй им Царствие Небесное. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Живуща на земли душе моя, покайся, персть во гробе не поет, прегрешений не избавляет, возопи Христу Богу, сердцеведче, согреших, прежде даже не осудиши мя, помилуй мя. Доколе, душе моя, пребываеши в прегрешениих? Доколе приемлеши покаяние предложение? Приими во уме суд грядущий, возопи Господу, сердцеведче, согреших, прежде даже не осудиши мя, помилуй мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. На страшном судище без оглагольников обличаюся, без свидетелей осуждаюся, книги бо совестныя разгибаются и дела сокровенныя открываются, прежде неже во оном всенародном позорище имаше испытати. Яже мною содеянная, Боже, очисти мя и спаси мя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Недоразумеваемая и непостижимая есть, Владычице Богоблагодатная, содеянное от Тебе страшное таинство, Необъемлемаго бо заченче родила еси плотию Блаженнаго от чистых кровей Твоих, Егоже чиста, яко Сына Твоего, моли спасти вся поющия Тя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи Вседержителю, Слове пребезначальнаго Отца, Самосовершенный Боже Иисусе Христе, милосердия ради безприкладнаго милости Твоея никакоже разлучаяй еси от Твоих рабов, но присно в них почиваяй, не остави ми раба Твоего, Всесвятый Царю, но даждь ми, недостойному, радование спасения Твоего, и просвети мой ум светом познания Евангелия Твоего, душу мою любовию Креста Твоего объяжи, тело же мое Твоим бесстрастием украси, мысли умири и нозе мои сохрани от поползновения, и не погуби мя со беззаконьми моими, благий Господи, но искуси мя, Боже, и вразуми сердце мое, испытай мя и увеждь стези моя, и виждь, аще путь беззакония во мне, и отврати от него, и настави мя на путь вечен. Ты бо еси путь и истина и живот, и Тебе славу воссылаем, со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спаси Господи, браті і сестри, почитали ми з вами псалтирку, помолилися о здравії і о спасенії, і помолилися о упокоєнії. Спаси Господи, Божої помочі на предстоящий день. Спаси Господи, до вечора з Богом. Спаси Господи за ваші лайки, вподобайки і подаруночки.